Раҫҫей карттине тӗрленипе пӗрлех панносем те хатӗрлеҫҫӗ. Амур облаҫӗнчи пая эрешлеме вырӑнти культура министрӗ те хутшӑннӑ. Раҫҫей карттине кӗрекен Чӑваш Республикин пайне хатӗрлеме Надежда Кузнецовна шаннӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Раҫҫей карттипе ҫыхӑннӑ нумай ҫӗнӗлӗхпе паллаштарчӗ. Светлана Анатольевна, Чӑваш Республикин картти тӗрленнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал тата эпир Раҫҫей карттине эрешлетпӗр. Чӑваш карттине эпир пӗлтӗр тӗрлерӗмӗр Чӑваш тӗрри кунӗ валли. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ, питӗ илемлӗ ӗҫ пулчӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансене те, хӑнасем килсе ҫӳрекенсене питӗ килӗшрӗ. Вӑл ӗҫе тӑснӑ вӑхӑтрах эпир ӑнланса пытӑмӑр, Чӑваш Республикипе анчах чарӑнса тӑмалла мар. Ҫавна пула республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев Чӑваш тӗрри кунӗнче, вӑл ноябрӗн 26-мӗшӗнче ҫӗнӗ акцине пурнӑҫа кӗртме сӗнчӗ. Ҫав кунран пуҫласа эпир Раҫҫей карттине тӗрлеме хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти проектӑн сӑнӗ пулмашкӑн Совет, Раҫҫей халӑх тата эстрада юрӑҫине Надежда Бабкинӑна суйланӑ. Мӗншӗн шӑпах ӑна суйласа илнӗ-ха? Надежда Бабкина Раҫҫей халӑх артистки. Вӑл халӑхӑн культурипе, халӑхсен юррисемпе ӗҫлет. Эпир астӑват вӑл пирӗн патне 2013 ҫулта хӑйӗн фестивалӗпе килнӗччӗ. Пысӑк фестивальпе вӑл пирӗн республика халӑхне питӗ килӗшрӗ. Ҫавна пула вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсене пӗр фестивале пуҫтарса ӗҫленӗ пирки пирӗн Раҫҫей тӗрленӗ картти те вӑл тӗрлӗ халӑхӗн ӑсталӑхӗсене пуҫтарать. Ҫавна пула эпир унпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Вӑл питӗ савӑнчӗ ҫав акцине хутшӑнма килӗшрӗ. Ҫавна пула халь эпир унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑваш ӑстисен пуҫарӑвне наци ӗҫӗсемпе тимлекен федераци агентстви те ырларӗ. Регионсем ҫакна мӗнле хапӑлласах йышӑнчӗҫ-и? Эпир вӑл акцине пуҫларӑмӑр январьте пурнӑҫа кӗртме фрагментсем янӑ чухне пире чӑнах та ҫак федераци агентстви пулӑшрӗ. тесен регионсемшӗн интереслӗ проект пулнӑшӑн ҫак акци пирӗн тулӑхлӑ, малла туртӑнса пырать. Январь уйӑхӗнче эпир тӗрлӗ фрагментсем кашни региона ятӑмӑр. Паянхи куна Чӑваш Республикине 63 регион фрагменчӗсем каялла ҫитрӗҫ. Эпир вӗсене ҫывӑх кунсенче пуҫларапӑр пуҫтарма пӗр карттӑна. Яка, лебӳле хӗреслетсе тӗрлеҫҫӗ, пурҫӑнпа, бисерпа, ҫиппе эрешлеҫҫӗ. Ытларах ҫакӑнта регионсенчен ярса панӑ ӗҫсенче мӗн курӑнать-ха? Кашни регионӑн хӑйӗн евӗрлӗхӗ пур. Унсӑр пуҫне хӑйне евӗрлӗхӗ пур пулсассӑн та эпир куратпӑр Раҫҫей халӑхӗ мӗнле пуян хӑй культурипе вӑл. Кашни хӑйӗн тӗррине, хӑй евӗрлӗхне вӑл упраса пурӑннӑ ҫулран ҫула, ламран лама. Эпир куратпӑр мӗнле паха вӑл тӗрӗсем. Кашни регион улшӑнса тӑрать. Сӑмахран каласассӑн, Калининград облаҫӗ пысӑк мар регион, хӑйсенчен каласа пама вӗсем картӑсенче QR-код тӗрленӗ. Эпир ӑна тӗрӗслерӗмӗр, телефонпа чӑнах та уҫӑлать вӑл. Унсӑр пуҫне кашни регион, регионсем хӑшӗсем пысӑккӑ, вӗсем хӑйсем, хӑйсем пысӑккӑ мар. Хӑйӗн тӗррине кӑтартма май пултӑр тесе вӗсем панно тӗрлеҫҫӗ. Вӑл панносене эпир кайран карта тавра лартатпӑр. Вӗсем ҫав панносенче ытларах кӑтартаҫҫӗ хӑйсен тӗррин уйрӑмлӑхне. Сӑмахран каласан, ҫав Калининград облаҫӗ янтарь пайӗсемпе илемлетнӗ хӑйсен панноне. Сӑмахран, ҫак фрагментсенчен те бисерпа тӗрленӗ фрагментсем те пур. Кашни хӑй евӗрлӗ тӗрлет, питӗ интереслӗ пулать. Ҫавна пула эпир те каларӑмӑр ӑна. Ҫак карта вӑл пирӗн шутпа та, ытти регионсенчи мастерсен шучӗпе те Раҫҫей культурин управҫи пулса тӑрать. Светлана Анатольевна, эп тӗрӗсех ӑнлантӑм-и? Эпир касӑксене анчах тӗрлеме ыйтнӑ, вӗсем вара хӑйсем пуҫарса панносем те тӗрлесе параҫҫӗ. Ҫук, ун пек мар. Эпир ӑнланнӑ малтанах ҫав акцине пурнӑҫа кӗртме пуҫласассӑнах, сӑмахран каласассӑн, Красноярский край вӑл питӗ пысӑк регион, вӗсем хӑйсен май пур тӗррине, культурине кӑтартма хӑй ҫав фрагментсенче. Анчах та пур пирӗн пысӑк мар регионсем. Ну, сӑмахран каласассӑн, Адыгея, пысӑк мар регион. Пӗчӗк лаптӑксенче вӗсем кӑтартма май килмест пӗтӗм хӑйсен илемне. Ҫавна пула ҫав пысӑк мар регионсен хӑйсен илемне кӑтартма май пултӑр тесе эпир вӗсене сӗннӗ ҫав панно тӗрлеме. Ӑна кашни регион тӗрлет. Пысӑк регионсем те тӗрлеҫҫӗ, пысӑк мар регионсем те. Ҫавна пула Раҫҫей картти тавралла кайран пулать пирӗн 80 ытла панно. Ман шутпа вӑл Раҫҫей картти кайран пурнӑҫа кӗртсе пӗтерсессӗн вӑл ученӑйсем валли те питӗ кӑткӑс япала пулса тӑрать. Ун пирки диссертаци ҫырма та пулӗ тен. Ҫак карта пирӗн Республикӑра юлать-и вӑл е ӑна Мускавалла илсе каяҫҫӗ? Паллах та, ҫак пысӑк тата хитре ӗҫ вӑл Чӑваш Республикинче упрансассӑн лайӑхрах тесе шутлатпӑр эпир. Регионсенчен халь пирӗн ӗҫсем килме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Кӗҫех эсир ӑна сыпӑнтарма та пуҫлатӑр. Ҫак ӗҫе пӗр ҫын тӑвать е ушкӑн? Паллах та, пӗр ҫын ку ӗҫе туса пӗтерме питӗ йывӑр. Унта пирӗн 82 фрагмент пуҫтармалла, унсӑр пуҫне панносене йӗркелесе лартмалла. Ҫавна пула эпир пӗлтӗр те Чӑваш Республикин карттине Паха тӗрӗре пуҫтартӑмӑр вӗсен ӗҫченӗсемпе. Кӑҫал та паллӑ тунӑ Паха тӗрӗ фабрика ҫак Раҫҫей карттине пӗр полотнона пуҫтармалла. Ҫакӑнта тишкернӗ чухне асӑрхарӑмӑр Амур облаҫӗнче культура министрӗ те хӑйӗн аллине хывнӑ темелле ӗнтӗ вӑл ҫакӑнта тӗрленӗ. Кун пирки те кӑштах чарӑнса тӑрар-ха. Чӑнах та пирӗн регионсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ организацисем, организацисем хутшӑнчӗҫ ҫак акцинче. Амур облаҫӗн министрӗ юхан шывне хӑй тӗрлеме шутланӑ, ҫавна пула вӑл крючокпа тӗрленӗ. Питӗ илемлӗ ереш, ӑна картӑсене ҫыпӑҫтарнӑ. Халь вӑл фрагмент пирӗн патне ҫитнӗ. Ӑна курма пулать. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ паха, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫынсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартни. Культура министрӗ камсене ытларах явӑҫтараҫҫӗ ҫак тӗрленӗ чухне регионсем? Кашни регионта тӗрлӗ ҫынсем. Сӑмахран, Чӗмпӗр облаҫӗнче пӗртен-пӗр арҫын тӗрленӗ вӑл фрагмента. Кашни регион хӑйӗн мастерӗсене уйӑрса илнӗ. Ҫамрӑксем те тӗрленӗ, аслисем те тӗрленӗ. Ҫак Раҫҫей карттине кӗрекен Чӑваш Республикин пайне тӗрлессишӗн кам яваплӑ? Суйласа илме пире пулӑшрӗ пӗлтӗр ирттернӗ конкурс. Чӑваш тӗрри кунӗ валли картасӑр пуҫсӑр пирӗн ӑстаҫӑсем хушшинче эпир конкурс ирттертӗмӗр. Вӗсем тӗрлерӗҫ туй валли тутӑр. Ҫав конкурсра ҫӗнтерчӗ Надежда Кузнецова. Вӑл Шупашкарти 60 шкулта ӗҫлет. Ҫав ҫӗнтерӳҫӗне, паллах та, эпир сӗнтӗмӗр пирӗн Чӑваш Республикине Раҫҫей шайӗнче кӑтартма. Пирӗн Чӑваш Республикине паянхи куна тӗрленӗ, панноне те тӗрленӗ, эпир хатӗр хамӑрӑн республикӑна Раҫҫей шайӗнче кӑтартма. Нумай регион ку ӗҫе пурнӑҫланӑ, вӗсен йышӗнче хӑйне евӗрлисем те нумай терӗр Сирӗн кӑмӑла тыткӑнлани хӑшӗ-ха? Уйӑрса илме май килмест Алина. Вӗсем питӗ илемлӗ, кашни хӑй евӗрлӗ. Калама та пултараймасть. Кашни мастер хӑйӗн чунне парса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа пирӗншӗн кашни фрагменчӗ, кашни регионӑн ӗҫӗ питӗ паха. Эпир питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр Раҫҫей шайӗнчи мастерсене ҫак акцине хутшӑннӑшӑн. Эпир вӗсене пурне те кайран хамӑрӑн республикӑна чӗнетпӗр. Вӑл карттӑна пӗтӗм ҫӗршыва кӑтартнӑ чухне. Кӑҫал республикӑра Раҫҫей кунӗнче эсир ҫак карттӑна кӑтартма планлатӑр. Хальлӗхе мӗнле шайра-ха тата эпир ӗлкӗретпӗр пек-и ҫакна хатӗрлесе ҫитермешкӗн? Раҫҫей кунӗнче июнь вуниккӗмӗшӗнче кӑтартма эпир хатӗр пулатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи куна 60 ытла регион хӑйсен фрагменчӗсене ярса панӑ. Ытти регионсем вӗсем хӑйсен посылкисене нумайӑшӗ пирӗн патне янӑ. Эпир ҫак ҫитес кунсенче кашни ҫав фрагментсене паха тӗрӗне ҫитеретпӗр, пуҫлатпӑр пуҫтарма. Вуниккӗмӗш июнь валли паллах та эпир хатӗр пулатпӑр. Мӗн пысӑкӑш калӑпӑшлӑ пулать вӑл пирӗн? Чӑваш Республики карттинчен мӗн чухлӗ пысӑкрах пулать? Чӑваш Республики картти вӑл пирӗн 2 метр сарлакӑшӗ, 3 метр ҫӳллӗшӗ. Раҫҫей картти пулать 3 метр ҫӳллӗш, 6 метр сарлакӑшӗ. 18 тӑваткал метр пулать вӑл. Светлана Анатольевна, эпир ҫак Раҫҫей кунне уявлама килекенсем, ҫакӑнта хамӑр тӑрӑха килекенсем ҫак карттӑна курма пултараҫҫӗ. Ыттисен ку шанӑҫ пур-и-ха? Паллах та, шанӑҫ пур. Ҫавна каласа хӑварас килет. Надежда Бабкина пирӗн патне килет пӗр кунлӑх мар. Вӑл Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та, республикӑн сакӑр районӗнче концертсем ирттерет. Ыркӑмӑллӑ фестивалӗпе килет вӑл пирӗн патне. Кайран пирӗн патӗнчен вӑл Крыма каять. Кӑнтӑр федераллӑ округра Крымра курма пулать ҫак Надежда Бабкина ирттерекен фестивальре. Кайран вара эпир кашни федераци округне ҫитеретпӗр. Пирӗн карттӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ площадкӑсенче курма пулать. Акци вӗҫленет Мускавра. Кунта халь аслисем чӑнах та чӑваш тӗррине тӗрлеҫҫӗ. Ачасене ҫакнашкал пӗрлештерме май паракан проект шухӑшлама тӗллев лартман эсир? Чӑнах та тӗрӗс калатӑр эсир, ачасене малтанах вӗрентмелле. Ҫавна пула эпир Раҫҫей шайӗнчи пӗрремӗш фольклориадӑна Чӑваш Республикинче ирттеретпӗр. Вӑл пирӗн патне килет Республика кунӗ валли. Раҫҫей шайӗнчи тӑхӑрҫӗр талантлӑ, юрлама, ташлама юратакан ачасем килӗҫ пирӗн патне. Пирӗн республика шайӗнчен 200 ача ҫак фольклориадӑна хутшӑнӗҫ. Фольклориада иртнӗ вӑхӑтра вӗсем ташлама, юрлама анчах мар, вӗсем чӑваш культурине те курма пултараҫҫӗ. Ҫав пултаруллӑ ачасемпе эпир кайран та малалла ӗҫлетпӗр, чӑваш тӗрри кунӗ валли вӗсемпе те акцисем ирттерме шутлатпӑр.